Dake dake zuga, dake dake duan ói giyé, duan yián bazar no ni. Tóile ibá uggúa mani. Ar uggúa mani de ki, market ól bec ói giyé. Yáni duan ek zak rastar mazé hoduggún duan asé de endilla. Ar uggúa mani de hoódde ehón duan ókkol saidé só dóile entú nakká asé de hérom fán, beggúlla uggúa bazarot dóilla ói giyé. Duane, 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 bazaiye, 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 ren hérom fán. Tóile yá keén ói giyé goi? Entú de hérom de ek farat dóilla ói giyé. Óite fare muúntu aró hoddúr. Tóile iín beggún kinara ói giyé goi. Kiyé kinara gorí félaiyé? Bazare. ويتقارب الأسواق. Arekkán héyal goijjó, zedún duan asé, hédun kinoinná de nái. Walakin ítara solar keéngorí aré, Allah tabaraka wa taala rizikor malik. Allah honikiyóre búka no raké, honikiyóre no háza. Tóile subhanallah, enne óile tuáñra bazar sailé, ar bazaror mazé zedún maincé mal ól diyé, tóile maincóttu tóile edún mal ín lager de né, sóliyo zagói, subhanallah, Allah tabaraka wa taala rizikor malik. Mofrud, añárattú Mokka Córifor maincóttu háftar mazé ekkán din héramor mazé nuáz foribálla rakón accíl. Yar baade nuáz foron, janaza foron, héramot baade tuaf goron. Hás ton janazar mazé hondilla fozilot. Hodún ehón mitir mafe de alem ókkole hoódde Jabal Uhud 4 kelu loi, 4 kelu loi. Uor mikká 4 kelu, fatáijja 4 kelu. Ar hodúne hoódde no, uor mikká 4 kelu, fatáijja 8 kelu. Tóile ehón aññí 8 kelu no loi, hommá loi. 4 kelu de 4 kelu. 4 kelu, 4 kelu mazé, 1 kelu mazé 1000 mitir asé. 4 kelu de 4 kelu zorob dile 16,000 mitir. Guñça tala sábba 16,000 mitir no óibo. 16,000 mitir uggúa janazar mazé tuáñrallá héen wozon bór suwab dibo de. Ya subhanallah, e suwabor mazé añára keén muúm no diyére fiddí roiyí. Ar hodún ulama ókkole hoódde, Allaye jaza hér gorok, hoódde uggúa maincé ekzonor janaza foitté giyé de, eçe zodi aró fañs só janaza aiccé de óile, hítararó suwab ín loi zaibo. Dóro uggúa maincé janaza foitté giyé, eçe aró nowá janaza aiccé, 10 janaza óiye. Tóile 16,000 no, 1,60,000 mitir zodi íbaye bór fadde óile, fura Mokkattún aró dhoóñr zaga fai félaiyé. Subhanallah. Tóile tuáñr jonnot tuñí banó na, ó bái, hissakar óiyo. Manúic zargói de no muúmikká óiyere. Tóile ek dhoilla jahannam de ki sintat rakí dibo de Allaye. Fercanit rakí dibo de. Eçe bon, tong, faro doliyo tongot. Kula doliyo sintat. Tóile ó bái, einol Allah tabaraka wa taalar ekkena dhoraiyó. Allaye dekér de yíanoré héyal goijjó. Keéngorí nuáz no foriyaré jamaat bani baniyaré bouriyó. Tóile héntu Allaye hozonore basi dór. فسوف يلقون غيا إلا من تاب. Hodilla toba goijjé de óile manúic íbar agor guná maf gorí de féla. Tóile subhanallah, tobar dorza Allaye kúla raikké. Añára toba goríyaré bála raikké aiyí. وتشرب الخمر ويذهب الرجال وتبقى النساء, maiyafuain bec ói zaibói. حتى يكون ل50 امرأة, hoóde 50 maiyafualla قيم واحد, uggúa beça táibo de. Yáni uggúa beçaye 50 biya goríbo de héen no. 50 maiyafuare hefazot goríbo de uggúa beçaye. Tóile beça íba kessúlla zamai bonibo, ar kessúlla maa bonibo, ar kessúlla boinor fua bonibo, ar kessúlla báiyor fua bonibo, ar kessúlla zamai óibo, yáni hóori óibo, ar endilla yáni. Tóile 50 maiyafua, kessú muúiyan óibo, kessú húuiyan óibo, kessú hóoror guccí óibo, kessú nizor guccí óibo, endilla miliyaré 50 maiyafuare sáñla foribó de uggúa beçattú. Taban aññí kiyólla hoóidde hotá yián bizzat, endilla uggúa maincóttu fúinni de boyanot hoóde kiyamotor alamatot, hoóde hé zomanar mazé uggúa morot loi 50 maiyafua biya goríbo. Makul. 50 maiyafua biya gorí hé zomanar mazé yáni Muhammad sallallahu alaihi wasallamor córiyot fúrai zaibo niki, córiyot Arkan cúru óibo niki? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor córiyotot sairgúa biya gorí fare, 50 hontú aníbo? Tóile 50 bou óibo de no. Ar hádis iye en no hoó de ki, 50 maiyafualla uggúa zamai óibo, en hoó niki hádis aní di fare de óile, hítare zendilla dam mage, héndilla dam dibo. Héndilla hádis aní nofaribó. Innama aní faribó de qayyim. Qayyim mani zimmadar. Zimmadar hoó de íba, zamai ó, baf ó, fuai ó, báifut ó, bóinfut ó, báinai ó, beggún zimmadar aái fare. Tóile subhanallah, hádisore cúndor gorí buzón, yián niyamot. Hétolla hoó de, kitabottú bóle foriyaré ze moulovi faitto, modorsar mazé ustad no laito, moulovi no laito, hone kitab fori fori, ze kitab foriyaré moulovi waz goré, hé kitab tuñí fori faro de no ni. Lekin kitab zete buzí fare ni. Hétolla hoó de, dhebal loiyaré, dhebalor mazé bóle ekzone zole mare. Zolettú matá ahíre fora giyé. Dhebale hoó de, سأل الحائط المسمار لم تشقني؟ Ó zoloi, ó bekuf, ó thukujja zoloi, tortú fore tor matár mazé ki goillé? Tui fiça hoór, añáre fuñsi felor. سأل الحائط المسمار لم تشقني؟ Ó zoloiya, dai no faros né, tui fiçattú basi di, more façi felor de, mor façat di mui basi faittum. قال سل من يدقني. Hoó de, ó fola dheballa, añáttu ekká fusár lo, ze more baijjari dare, uttú fusár loi no faro né. سل من يدقني. Añáre mare de, ítattú fusár lo. Toban yián hikmotta hotá, zibáye buijjé íbare Allaye buzaiye de buijjé de. Ar zibáye no buzé, buijjé de íbaye buzai diyo. Leannu bútore zai no fari, añí hotá yiánot. Hodúne buijjó hámaha, ar hodúne no buzó. Abar en hoi beggúne buzíle ar to ar buzá no foré. Beggúne no buzé hoilé, añí keéngori buzaiyum, hone giyé no buzó. Kessú buijjé ar kessú no buzé de hoilé, buijjé de ine no buzé de inore buzai diyo, fúrai giyé. Tóile kiyamotor alamot ólor bútore aró كثرة القتل, bec bec haçahaçi on, insán zogorai felon, uggwá kurar de dam no táke. Tóile subhanallah. Hoçé hoçé kotol ólor, hoçé hoçé haçahaçi ólor, hotí dhor lage. Tóile ya subhanallah, insanolla heddúr dam no táibo. Mujarrod gura mikká hoijja óiye, haçi felo ítare. Ítar hoijjattú basi faribán, ítar hozzottú basi faribán, ítar hotáttú basi faribán, ítar rastattú basi faribán, haçi felo, haggallah, fúrai giyé. كثرة القتل. إن بين يدي الساعة. Rasul sallallahu alaihi wasallam formadde, hoó de kiyamotor agottú, إن بين يدي الساعة, kiyamotor dinor agottú, لأياما, hodún din ól aibó de, ينزل فيها الجهل. Jahel lamiyaré beci cúndor gorí gór banibó jaheli. Yáni manúic hén jaheli zaibo de. Jaheliyotolla hén foran di zaibo, elomolla ar din no zaibo. Toban elom mani coriyoti elom. Héyal goijjó. Amma duniyabi elom no íba, íba coriyoti elom. Kiyólla coriyoti elome insanore basaliyare loi za de. Híba coriyotir masala íba. ويكثر فيها الهرج. والهرج هو القتل. Kotol bec ói zaibo. Hondilla kotol? Kotol amd. Sai maribo de. Yar bade 6 lombor mazé kiyamotor alamot ólor bútore corabor nam bodoli di felaibo. Corab háidde no añára, ki háidde? Whisky háidde. Yar bade birar mazé ar kessú dhali dile ki ói zagói? Corab ói zagói. Háidde ki háidde? Añí bira háidde. Toban birar mazé ki dhali de? Añí no hoiyum kiyólla, atikka ar hodún no há de, ine zaiyóre háibo goi. In dhali dile íba giyé corab ói zagói buli hoiyé. Wallah faida asé. Añí hono háiyore hoidde no, nauzubillah, funiyore hoidde. Alhamdulillah, Allah ei musolmanore cúdu dure rakók. Tóile birar mazé dhali dile tamaman corab ói zagói. Tóile corab banai, corab banaiyore há cúru. Nam bodoli diyore. Tóile óini fa zanne? Naam wallah. Rasul sallallahu alaihi wasallame hoi zaiye de ham ín no ói no zaibo, ói zaibo. Yar bade كثرة الزنا, zena rasta rasta ói zagói. So hodún engarazi decor mazé rasta rasta, zaga zaga. Bal hodún musolmanor decot, islami decot, ze decor mazé niki kanun loiyore hukum gore, alami kanun loiyore. Hodún dunú zone razi rogbote goijje de óile hono saza nai. Kiyólla? Hodé zenar mazé Kuranor mazé hód aiccé, dora maitto hoiyé, fitto hoiyé, haçi felaito hoiyé, ín halla aiccé de bola zuri goré de ítalla. Ehón íbar hók, maiyafuar hók, maiyafua nize baze eri de felaiyé de óile. Halla hók loitam. Dekkó né hoódde. Hoódde aññí hoó kallá loitam, maiyafua nize húde razi. Zamaiyó razi, beçabáiyo razi. Ar hodún endilla hodún fa zaide añárar koumor bútore no, alhamdulillah. Fala, yáni hodún de Arobi koumor bútore. Zamaiye gari loiyóre zamaittú, zamairé maincé telifón goré de. Moré de, aini zeén hoilé bouwóre, nizor bouwóre loizaiyóre, zaré górot loizai diya foré, tar górot lamai diyóre, zamai diya iín, zettúnot ainto za foré, héttúnot zaiyóre anigói. Hái, endilla hálot, nize dekkí de hálot Jiddar mazé, céi ajib. En biccác no lage. Amottu dahá de, baba ne kamawala. Híte aró hoóde keén óiye de hoó. Nafsi to hoóde añár hók no ni. Toi añí hámai no farir, hái no farir. Tóile íba añáre hámai der. Fuain suain no mani ar rasta gorí diri. Ajib. Endilla daiyus. Hétolla daiyus ókkol Allaye kiyamotor din no mate de. Rahamotor nozore no saá de. Ekamat hát dite, saya ar ekamat. Fala hawla wala quwwata illa billah. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame ek hádisot formadde, kiyamotor agottú endilla hodún aibo, ham aibo de, yastahilluna al-hira wal harir. Hira, yani burai, zena, yanore halal gorí felaibo. Allaye haram goijjé de cis, ítara halal gorí felaibo de keéngorí? Hoóde añára dunúzon razi. Razi óile tuáñttú káhan nasún duñra forer de, añára razi de no ni, te córiyot hoçé zaibo? Tóile etolla buli aré Allattú fana só. Tóile héndilla kiyamotor alamat ólor bútore beçain din háriror hoor finon. Man labisa al-harira fid dunya lam yalbashu fil akhirah. Ze niki hárir zobinor mazé háyate zindigir mazé finné, duniyait finné, híte ahérator mazé finíballa no faibó. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore gana halal gorí felon. Musik, mozika halal ói zagói. Jawalot diballa halal, fúniballa halal. Gana ehón telifizonot agiyói, rediyot agiyói, góre góre agiyói, nela di no fare fán ói giyói ganare. Gana ulda añáre nela dibar okto agiyói. Endilla hodún ham fa za de, gana manúcore nela di. Keéngorí? Hodún báiyain de dindar manúic, au baf dindar manúic. Fuain de gana fúne de cói no fari, bordac gorí no fari, góror baáre neillí. Ya subhanallah. Ítare nela de, ítar bari bar matát di, tare nela de. Tuñí keén neilló goi rastat? Tuáñr gór ganor mazé kiyólla Allar naformani yián ó bor. Ze fúner, hítare nela de. Tuñí dekó. Ganare nela de holo, gana ekén tuáñre nela dibo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, "La yakununna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif." Tóile ehón kafer ókkole beci fikir goijjé. Gana goinna ókkolore mosjidor mazé golaiyóre gana gaa diballa. No dekón ekkán decót maiyafua uggwáre nomaz forat diyé, ekkán decót. Maiyafua uggwáre nomaz forat diyé, oinno fisali maincé nomaz foijjé. Maiyafua ói aró háizot, háiz óiye de héndilla maiyafua ainné diyé. Gom maiyafua ainné de no. Hondilla, hondilla lain itta ham só. Háiz wala gom maiyafuare aní nomaz fora baiyé, oinno maincóre aní nomaz fora baiyé, ibar fisali, héndilla manúic diyé, héndilla, héndilla hálot diyé. Ehón mone hoó de ítarattú mosjide mosjide goliyóre dul baijjaibolla, gana gaibolla. Lakin maincóttu iman foóñsi giyé hoileyó, eddúr no foóñse de, mosjidot goli honikka dul baijjai de óile, sai taibolla eddúr no foóñse. Ói de fare benuwazi, ói de fare ruza no raké, zikir no gore, maa bafor naformani gore, Allar góror mazé gana gar hoile bordac no goribo dile. Tóile ítarattú to hámaha mone hoór Allar góror mazé gana iín golaibolla. Hoóde ekkán rasta asé. Ki rasta? Hoóde jawalot goloiba. Tóile jawal walaye maincé telifón maille, joros diyé de hondilla, e gana iba. Tóile mosjidor mazé goille, bon no gore, mosjidor oktor mazé 100 zone ar 100 zonore mari diyé, tóile gana mosjidor bútore cúru ói giyé. Ói ene gana iba goille ne? Naki no gole? Keén siyasot loiyóre ham gorí zaiyé só, añára hondilla bekuf ól así. Ek kuf no, añára 10 kuri kuf. Hánnak maincé ar hodúnore hódar háça hoóde, añárar bútore hodún ebbe hódar háça, goddainna háça, faár háça, beggúinna háça. Gana hondilla gorí goille gái, héyal gorí no farir añára. Mosjide mosjide gana gaa de hon, gana goinna ólen, fásik ólen. Hoto dhoilla gana ól. Bal hodún gana ólor mazé cirik asé, wallah. Bal uggúa gana goónniye, uggúa gana goónni. Maiyafua Lebnanor, Misiri zoban loiyóre gana ga. Óite fare honíkka sinile sini faijjó, híbar nam kiyólla añí zikir goittám e mosjidor mazé. Ibáye hámica házi házi táke. Tóile ibáre sual goré de, tor thiañ beggún házir mazé félai dibi né? Wallahi, ibáye juab dede ki hoibar né? Hoódde añí ki goittám? لو كان ربنا ما يعرف يخلق زي الناس. نعوذ بالله. Hoódde Allaye zodi manúicoré sóiyi gorí foida gorí no zane de óile añár ki duc? Añáre endilla ká goijjé, etolla añáttu háza foredde. E maiyafua ibáye aró musolman no, nasara, Lebnanor maiyafua, Misiri zoban loiyaré gana ga. Ek lombor faile mottó. Ek lombor faiyaré, ar uggúa morotfua ibár nam Mahmud, ehón 2 bosóror Misiror mazé, ziyólor mazé. Mahmud ite dari dari háitte ódode héndilla maiyafuaindor kinara ói faron, tuñí beci fosón lage. Tóile alal háwa, kemera diya agagura, háwa duniya agagura manúic beggúne sar, ibáre loi hotá hoór ite. Tóile ite hoódde Mahmude, ó falana, tui enguriyaré gana gos, musolmanor uore ká hámla goros, tui musolmanor ador ká no goros? Tóile ibáye juab dedde, tuáñrare hone hoiyé, añí musolmanor ador no gorí buliyaré. Añí musolmanor nobi Muhammador loi beci fokor gorí, añár uggúa kuñur asé de góror mazé, kuñur ibár nam tui de añí Muhammad, nauzubillah. Íte ar bordac gorí no fari. Rong sá mari muk zolai di félaiye. Kemera alatul alal háwa no dehái no farer. Entú neli gif gif giya cúru, añçu marer, kil marer, mari ukkore biyuc gorí félaiye. Toi haçi félaiye risal, zibá niki agagura dehár ibá haçi félaiye. Haçiyaré itaré ziyólot golai zai 2 bosór fán, ziyólottú neli no farer, musolman ókkole Allah no mater. Ó maiyafua ibálla buliyaré decót ki aigiyé goi. Kenguriyaré ite enguri maribó ibáre. Tóile añára decót razi no óile ite neli no faribó. Ó besarar nati ó aijjó ziyólor mazé. Makul, añárar musolmane híbar gana fúnidde añára. Añárar musolmanor fuainde maiyafua ibáre sinile, wallahi maiyafua ibár gana no fúnibo. Maiyafua ibáye hoói zadde, ibáttu kuñur asé de, kuñur ibár nam bóle Muhammad. La hawla wala quwwata illa billah. Hé maiyafua ken añára jowale jowale. Namó sinto mone hoilé, ahérottú mujrim. Mujrimor mimma bodoli diyo tuáñra. Mujrim. Zeén mujrim nam, héen mujrimma maiyafua. Tóile zodi mujrim asé de óile, hé maiyafua ibá keéngorí añára jowale jowale goillé goi, mobail mobaile goillé goi. Tóile añí sinibálla hoóidde tuáñrare, maiyafuain ínoré sinó. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore hoóde maiyafuain ól gana gaibálla neelon. E mujrim mani ibár dóilla aró hoto mujrim ól asé. Tóile maincóttu saáiyoré cúndor lagon, kúci lagon, moza lagon. Ehón góre góre goillói, bal góre góre maiyafuain ól nasibálla golibó de ín ek zobanar mazé ulama óle hoiyé de, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán kiyamotor alamot zikir goijjé de ín añára buzí no farir. Wallahi, subhanallah, tuáñra rafiso. Alem óle hoóde, añára nobir uore iman ainní, hoóde yián sóiyi, walakin buzí no farir. Ke buzí no farir de, hoóde uggúa maiyafua, gana goóni maiyafuain de, maincór góre góre goli nasibó. Hoóde uggúa maiyafuaye hozonor górot goli nasi faribó? Nobiye hoói de góre góre goli nasibó buliyaré. Hítara hoóde añára buzí no farir, lekin añára iman ainní de hoóde yián hók. Tarár zobanat lon no, añárar zobanat mazé sosai. Telebizon kúli de félaiye, uggúa maiyafua hoçé naser, hár góre góre goli naser náki no naser? Tóile hoói giyé de hotá yián sóiyi né? Tóile hé zobanar mazé hín no dekké, hétolla buzí no farir. Añárar zobanar mazé aái giyé goi buzíballa, buzí farir. Toóu buzíyaré zodi añára amol no gorí de óile, e mujrim mani ibá zodi añárar jowale mobailor bútore aái fare de óile, beci hóraf hotá. ليكونن في هذه الأمة, hoóde ummotor bútore, خسف وقذف ومسخ, tinnán hótar alamot. Hoóde ekkán deki zobin fáçiyaré maincóre Allaye bútore golai félaibó. وقذف, asmanottú fattór maribó de. Ó fálana, saiyé dhas gorí háiye. Zar fattór tallaibó de. ليكونن في هذه الأمة خسف, zobin fáçiyaré manúic golibó. وقذف, fattór foribó há zai. ومسخ, maincóre bañdoror cókol banai di félaibó. Hoóde, وذلك إذا شربوا الخمور, córab há cúru gorí félaiye de bóli. Fagi né yián? Yián fagi. Arekkán, واتخذوا القينات, góre góre nasoni ól goli faijje de bóle. Nase de beçiyen maiyafuain góre góre goli faijje de bóle. Dui lombor córot, goille né? Yián goille. وضربوا بالمعازف. Dul, Mosjid iín hár zagat ói giyé de óile, tuáñra tiníyanor entezar goró. Tiníyan faa giyé né? La hawla wala quwwata illa billah. Tóile yián hoóñtte aibó yala. Yián dure buli no buijjó. E tinnán aññí foóñsi giyé faijjé de óile, ar uán dure buli no buijjó. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore maincór gal hóraf ói zongói. Gal biçail ói zongói. Salam dile yó gail de. Dua goille yó gail de. Biçail boni zongói manúic kiyamotor alamat ólor bútore. Guman gorír, mumkin yián tu fúti aiyé de falla. Foila mazé duwa musolmani firkaye hoziya goríbo, dóñr uggwá lorai óibo, yián kiyamotor alamat ólor bútore, min al alamat as-sugra. Taban ibá bout lamba tafsil ól asé. Fitnar hotár mazé dohól donnán bála no. Aiyí fitna. Hétolla Allaye hoódde Kuranot, والفتنة أكبر من القتل، والفتنة أشد من القتل. Hoódde fitna boro né, kotol boro. Yáni uggwá maincóre haçi felon, yián boro, náki oin zalai don, fitna lagai don, hoziya lagai don, yián boro, hoódde hoziya lagai don, yián boro. Kiyólla hoziyar mazé 10 mora, 100 mora asé. Haçi felon, suri mule eri fele ek mora. Tóile ehón uggwá manúic Hozorot Umar ibnul Khattabor zobanat óite cúru óiye fitna ekkana ekkana. Híbar nam Usaibir. Ite hodún fitnar hotá ól cúru goijjé. Misiror mazé maincóre amot gorí félaiye. Cámot maincóre amot gorí félaiye. Tóile ze maincé hoódde Usaibirore juab hone dibo diya, ene goitte goitte mane agagura hóbor ói giyói. Tóile Kufattú waliye Hozorot Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu tañr hañsé dorhas de feçádde, "Ya Amiral Mu'minin, eçé Usaibire duniyai hái félar." Ki gorér? Hoódde ite hodún sual diye maincé juab di no fare. Hoódde ítara añáre de feçá. De feçáite hoiyé, hén cómot Hozorot Umar ibnul Khattabe Hozorot Huzaifare hoódde, "Ya Huzaifa," hoódde, "añáre ekkana fitnar hadis nobittú fúinno de, sallallahu alaihi wasallam, añáre ekkana buzá sana." Maincór muúntu Mosjide Nobowir mazé. Huzaifaye hoódde, fitnar hadis ól hoó cúru goijjé. Hozorot Umar ibnul Khattabe hoódde, "Ya Huzaifa, aññí iín hoóidde hoóidde no. Doriyar goure mare de hodún boro boro fitna nai né, iín hoó sana añáre." Tói en hoiyóre Huzaifaye hoódde, "Ya Amiral Mu'minin, ma laka wa laha? Tuñí loi ere fitna loi ere baza ki? Tuñí loi hé fitna loi ere baza ki?" Hoódde hé fitnar uddá hé zobanar mazé dorza asé, dorza mani Hozorot Umar ibnul Khattab nize baze buzí baade hoódde, tóile dorza yián ki kúla zaibo náki bañá zaibo? Huzaifaye hoódde, dorza yián bañá zaibo, kúla no zaibo. Tóile yián tu ekkán icarot faiye Umar ibnul Khattab. Ar din hábot dekédde, rate kura uggwáye ek moto uggwá maijjé, Hozorot Umar ibnul Khattab no fore, rate kura ere kút marer din. Ar uggwá maijjé, ar uggwá ma fori. Hozorot Asma binte Umais tañí tabir cúndor gorí goittó. Umar ibnul Khattab yó tabir goittó, walakin dó ar zonoró aññí sai na, tabir sai na keén. Tóile zeéttu naki Asma tu tabir saiyé, hoódde Asmaye, "Ya Amiral Mu'minin, Iranottú uggwá maincé, Farisottú uggwá maincé tuáñre mari félaiye. Mari suri mari tuáñr foran nelai félaiye." Yar baade Mojusi manúic Abu Lu'lu'a, ite moto suri darar héndilla ham ekkánot lot faiyé, híte ekkán hotá hoiyé de yián or mazé Umar ibnul Khattabe hoódde, ite añáre maribó buli añáre hoódde yián hoiyé. Tóile hodún icarat. Usaibi uggwá aiyóre foóñiccé goi. Hoódde, "Ya Usaibi, tui maincóre ki hoódde, añáre ki hoó sai?" Tóile ita sual lin ita hoór. Sual lin fúrai félai hoódde, "Ya Usaibi, juab lobi né?" Hoódde, "Ya Amiral Mu'minin, aññí juab tuaidde no nin." Hoódde, "Itaré juab do." Mojlisor mazé boro boro sáhaba ól asé, Hozorot Ali ibn Abi Talib asé, Usman asé, boro boro sáhaba ól asé. Hoódde, "Itaré juab do." Sáhabaye hoódde, "Hondilla juab ditam?" Hoódde, "Itar gonzi kúli félo. Gonzi kúli itaré házur gasor mazé doro gorí bañdí do, Allaré matái fiça." Ibá juab ibá. Tóile dóri Umar ibnul Khattabe fiça dilo de itaré. Okkuare fiçor sam uçí giyói. Fiçor sam uçí ban baade hoódde, "خذوه فطببوه." Loiyaré itaré elaj goró goi. Loi zaiyé elaj goijjé. Elaj gorónor baade íte fit diyaré meçit gúnzai no fare, buk diyaré gúnza fore. Sam uçí giyói, lou baáre, sam en fiça. Baade, 2 hafta baade, ekkána ekkána lori sori farer, amottú ainní tari. Aijjó zohóm foólar ibá no hoza. Hoóde, "Yá Usaibi, tuñí juab no loibá né?" Hoóde, "Loiyum." Ítaré amottú do. Juab diya cúru amottú. Íte hoóde duniyar endilla juab asé né? Maf sailé de ehón ulda fiça diyaré. Yá Usaibi goré juab de de ulda fiça. Di fiça ókkore biyóc gorí félai. Hoóde, "Khuzuhu fatabbibuhu", elaj goró bútore. 2 hafta baade amottú ainné. Hoóde, "Yá Usaibi, juab lobi né?" Hoóde, "Amirul Muminin, huzur sáb, añáttu juab no laibo. Tui e hotá ar honikiyóre hobi né?" Hoóde, "No hoiyum." Hoóde, "Yá itaré sofor gorai de Erakor mazé." Sofor gorai de hoóde Erakor mazé, Erak zobin óilde ki? Dana dile motor fuçe de, fitnar dana wa háli gom dana dile no. Fañs Erakot. Íte aró Erakot foóñsi, fañs mozbut gorí faiyé éçe. Dóri aró bec gorá cúru goijjé. Tóile ehón Umar ibn al-Khattab cóhid ónor baade Usman rodiyallahu anhu tañí hélafot faiyé. Hélafotor mazé 12 bosór táikkil, 6 bosór cúndor gorí táikke. 6 bosór baade íte fañs faiyé de, fañs ín keéngori cíça cúru goijjé. Tóile manúic ókkol ehón ekkána ekkána tiyar. Amirul Muminin Hozorot Usman rodiyallahu anhu tañí fóuj ókkol agagura de feçáiye de, dinor mazé manúicoré golaibálla, jihad goríbálla. Tóile Misírottú ezzon neille de, ítar nam óilde Al-Gafiqi ibn Harb. Íte mujrim boro wa. Héndilla hozzone miliyaré ítara aigiyé. Aigiyé de kiyólla buliyaré, ekkán Misíror wali bodoli félaiyum añára en hoiyé. Misíror wali ibáre bodoli félaiyum, foóilar fitna yá. Héndilla miliyaré ítara aái Modinat foóñiccé goi. Modinat zeéñtte niki foóñiccé, tóile hoódde hondilla, hálas, noóile añí tuáñrar hañsé zeéñtte niki Misíror wali bodoli félor, tuáñrar wali areggúa dilam, wali eggúa bodoli diyé. Ítara kúci ói zadde cómot ar uggúa manúic dákottu za, ítara ekká saáice za, kano caba asé fán. Misalot hoóde, يكاد المريب أن يقول خذوني. Hoóde, biyaraimma maincé bóle, dorfora de maincé, au hosúrmon maincé nosinilé de en hoó fán goríya maincóre. Hosúrmon manúic ibá maincóre mui goijjóm de, mui goijjóm de, ite gale nohoilé suke hoó. Ekamana de manúicor fulus uggúa dekíle de dorfora hán no en gorí. Fuluse suke sailé ottu ekamana. Kiyólla? Hítar héndilla lostor héndilla ói zagói de. Yá yó zodi hók ítar bútore habos yían zodi lekí diyé de óile hone giyé, híte héndilla goijjé, au ibá tamsili ítara banaiyé de kiyólla buli dóribolla, mocakil namotto goríbolla. Te héçe leká asé de zibá wali banai de feçáiye, wali ibáre haçi félaibolla. Hóde Muhammad Abu Bokkoror fua zodi aiyé de óile, hañre direct haçi félo. Ítara hoóde Misíri bola bóle, añáráre Amirul Muminin habos ekkán dibo yó héndilla, haçi félaibolla amor oká dibo, en hoi amottú aiccé, aiyóre hoóde, habos yían tuñí diyó de nen, yá Usman, Usmane hoóde no, tóile ibá tuáñr mor, Morwanoré neelai do, Morwan óiye de Usmanor dudu bái, ar Usmanor gucthí, tóile Morwanoré Usmane bair gorí no der, yíanor zoriya Usmanor górore gíri félaiyé, tóile lamba fitna cúru ói giyói. Ali ibne Abi Talibe zeéñtte niki fitna beci ói giyói, Modinar fisóttu ekkán bagiza tákkil. Ze bagizagán asolor mazé wokfor bagiza, héçe Rosul sallallahu alaihi wasallame wokf gorí diyé de héndilla bagiza, Ali ibne Abi Talibe ham gorí do, tóile eçe Modinar baáre niliyóre bagizat giyégoi, fua Hásan odde Husainoré soñi goríbolla buli Usmanoré endilla dorza mazé háir ói giyói, Hozorot Abdullah ibne Zubair asé, hoduggúne hálifare herasot gorér, endilla, endilla uggúa hálot ói giyói. Modinar imam boni giyé de honna, ó Misiror zibá niki boro uggúa asé, afandi uggúa asé, zibá niki fitnar boro, híte Modinar mosjidor imam boni giyé goi, zibá niki Al-Gafiqi ibn Harb, híte maincóre nomaz forar, híte beggúlun gorér, tóile endilla mazé táki. Ila an nihayatan Usmanor góror mazé gólonor baade Hozorot Usman rodiyallahu anhu tañre cóhid gorí félaiye. Cóhid zeéñtte niki ói giyói, Tóile ehón itará ki gorér? Zaiyóre Ali ibne Abi Talibore ainné de kiyólla? Hoódde maincé Alire baiyot gorók. Mani itará hoódde ehón to añára holifare mari félaiyí. Modinattú zaite añárattú zaibolla hé takot nái. Añárare maincé maribó. Tóile añára zodi Alire hélafot di de óile, tóile maincé holifa uggwá noiya manile, tóile añára foran basai táki fariyum. Hoódde dilla fikir héndilla. Foóila baiyot goríbolla ainné de manúic hon? Talha radiyallahu anhu. Talha Uhudor lorair mazé beci Rosul sallallahu alaihi wasallamor jan mubarokottú, jisim mubarokottú tirol basai loiyé, maincé tir maille Rosul sallallahu alaihi wasallamor ikká Talhaye nizor gaa diyére, hát diyére basailo. Tóile hát yián lula ói giyói. Lula zeéne niki ói giyói, Gafiqi ibnu Harb ite aiyóre teluwar loi aiyóre, manúic loi aiyóre, Talhare hoódde baiyot gor, Alire holifa buliyóre. Tóile Talhaye foóila baiyot goijjé de, lula hát yián loiyóre. Tóile héçe bútore ziín hodún maincé hoódde, hodún sahaba ókkole hoódde zeéñtte niki Alir baiyot foóila cúrur mazé lula hát loiyóre baiyot óiye, tóile Alir hókumot lula hókumot ói zaibói goi. Ali ibne Abi Talibor hókumotor mazé sabit tái no fare. Ó felan fitna ókkol aró beci ówa cúru goijjé. Usmanore ratiye ratiye dofon gorai félaiye, Nailaye Usmanor bou, tóile gonzi loiyóre, oon gín loiyóre, rate rate neeliyóre Modinattú ila Cámot foóñiccé, Cámot foóñsiyóre Muawiyare de asé zimma yián diyé, Muawiya de asé Cámor mazé amir tákkil. Muawiya Cámor mazé niki amir tákkil diyé goi, tóile ehón Kuranor ayat foriyóre hoódde hondilla, "ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا." Hoódde honó uggwá manúic zodi mozlum haça hái giyé de óile, honó uggwá manúic mozlum óiyore haça háiye de óile, zibá niki waliyuddam, mane zibáre niki zimma diya za, manúic ibár bodola loibolla, hoódde manúic ibáttu zimmadar, ibáttu hók asé, moktulor bodola loibolla. فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل, háli beci no haittó. إنه كان منصورا. Hítare Allaye sáat dibo hare, ze niki zimma loiye moktulor bodola loibolla. Tóile ehón hoódde Usman, Muawiyaye añáre aniyóre, Nailaye bou aní beggún gosá diyé goi, tóile añí kúnor zimmadar. Zeéñtte niki kúnor zimmadar buli hoiyé moktul, Hozorot Usman moktul, añí zimmadar. Tóile eçé maincé Ali ibne Abi Talibor baiyot gorí félaiye, tóile Muawiyaye hoódde añí tuáñre baiyot no goríyum. Kiyólla? Hoódde agottú Usmanor katil ól bair gorí do. Tóile Ali ibne Abi Talibe hoódde, Usmanor katilottú kesas loiyum de añáttu nora honó tuáñttú bec ador no óibo. Yar baade añí na holifa, añí na loiyum, tuñí kiyólla loiba? Dui lombor mazé age hókumot sabit ók. Tin lombor mazé ze manúic íne Usmanor kotolor mazé córik óiye, manúic ín koumor mazé matá matá manúic. Híinoré dóredde óile duniyadari guñçai larái goríbo. Tóile yián no gorón nan bála. Lekin Muawiyaye hoódde no, age gorá foribó. Tóile uggwá manúicoré dóitto laiggél Hurkus buli hoó, manúic uwá Bosorar Hurkus nil Bosori, Bosorar manúic. Tóile Hurkus ezzonoré zodi niki dóitto laiggé, Hurkusor fúañti 10,000 manúic farailla tíaiyé. Beggúne hoódde, "كلنا قتلنا عثمان." Añára beggúne Usmanoré kotol goijjí de, tuáñra keén hoiba hoó? Eén hoói uggwá zobordos la. 10,000 manúic ói óile hé zomanar mazé gom gorí dhoóñr fóuj no ni. Tóile uggwá zobordos larái giyói. Tóile Ali ibne Abi Talibe hoódde, "Ya Muawiya, tóile añí Usmanor bodola loiyum, walakin fursot de, sobor gor." Eçé fitna aró bec ói zargói. Bec ónor baade Rosul sallallahu alaihi wasallame moto Hozorot Aicáre hoóilde, radiyallahu anha, "لتقاتلنه وأنت على باطل." Tuñí Alir loi larái goríbolla bair óiba, lekin tuñí hókot no táiba. Tóile Aicáye sual gorédde, añí hókot no tákiyum de, yíanor alamot ki? Hoódde folana zagar kuñur ekká guaibó de yían. Tóile itará foóila cúrur mazé aiyóre, foóila larái uggwár mazé biraiyé de hare, Ummul Mu'minin, añárar ma Hozorot Aicá radiyallahu anha, tañíre hoódde Usmanor bodola loibolla buli añára neilí. Neille Bosorar mazé uggwá zobordos larái soille, zibáre niki Marakatul Jamal buli hoó. Tóile ze manúic uwáye uñçór legam dóre manúic uán haça hái zagói. Tóile yar age lorai agottú Hozorot Ali ibne Abi Talib nize baze bair óire Hozorot Aisha rodiyallahu anha tair hañsé aiccé. Aiyóre hoódde, añárar bútore lorai ónor mani ki, moksud ki? Ali ibne Abi Talib Modinattú neeli Kufa giyói. Tóile Modinattú nelibolla buli aré beci gori hoil, boro boro sáhaba ókkole hoil, ar demak asé de endilla hozon sáhabi ókkol, ze niki Yohudottú iman ainné de uggwá manúic, ziba niki Abdullah ibne Salam. Abdullah ibne Salame hoódde, ya Amiral Muminin, hátta Ali neeler góde somot, ebbere Modinar ahéri iban fuañti fuañti neillé, hoódde, ya Amiral Muminin, tuñí zodi Modinattú neeli zor góde óile, Modina mottó goli no faribá. Modinattú zodi hókumot neelai felodde óile, Modinar modde hókumot amottú no aibó. Tuñí Modinattú hókumot no neelaiyó, Kufat no zaiyó. Walakin Ali ibne Abi Talibe toó zaiyé goi. Zaiyé goi, almuhim. Zeéñtte niki itará aiyóre Bosrar modde aái foóñiccé goi, Ali ibne Abi Talibe zeéñtte niki buzáiyóre hoiyé, Talha yó, Zubair ó, Hozorot Aisha rodiyallahu anha, itará beggúne buijjé de ki hakikot hondilla, ehón lorai ar no óibo. Raittán táibo, binna Alir gá Ali Kufa zaibo, itarar gá itará hoçé de aibó, Modina de aibó. Hén somot mazé uggwá Yohudir manúic, ibar nam óilde Abdullah ibne Saba, ite osol mazé musolman no, kessú no, tóile ite Yomonor ar Yohudi, itar bútore biyaram ól asé, ite saádde musolmane musolmane háñdai zolok. Yohudi aijjó héndilla gorér musolman ólore zolabar, ítara cúndor gorí hát di saá. Tóile ite manúic ól, itar uggwá fóuj asé, ibare dui kisim goijjé. Ek kisimore hoódde Alir manúic haçó, ar kisimore hoódde Aishar manúic haçó. Alir manúic zeéñtte niki haça cúru goijjé ki? Hoçiyar? Hoódde añára entú aiccí de, Aishar entú aiccí de. Aishar entú manúic háñdai haçar hoçiyar? Hoódde Alir entú aiccí de. Tóile hátiyar loiyóre, zeéñtte niki lorai ói giyé, uitará mazor gín zudé gorí neillói, itara itara zobordos lorai ói giyé. Lorair mazé ze manúic ói uñth dóre, manúic ói haça há, manúic ói uñth dóille, manúic ói haça há. Eén goitté goitté, ahérottú uñthor legam dóijje de hone? Abdullah ibne Zubair. Tóile uñthor legam mazé ki aibá? Tóile Ali ibne Abi Talib untú uzor dedde hoódde hondilla, uñthore gus mari do, uñthore gus mari do. Maincé buzé de Ali ibne Abi Talibe yáni hóraf hoór bolla, bálai no hoór bolla, uñthore gus mari dile uñth fori zaibo, dini héçe uñthor mazé hóudaj bane, hóudaj mani uñthor uore uggwá mahmal bana, mahmal mani hoor suor loiyóre hamrat dilla uggwá zaga bana, sis bana. Tóile héçe bútore fetir dilla héçe bútore manúic tái fare. Tóile hóudajor mazé, mahmalor mazé Hozorot Aisha rodiyallahu anha asé. Hoóle uñth íba fori zailói, ubaye fori zaibo de no ni, foille zohóm óibo, tóile Ali iín ki hoór? Tóile Ali ibne Abi Talibor siyasot fisé buijjé de, hoóde honó ekkán zagat zodi hámaha nuksani ói fore de óile, cóño nuksani gán ók, dhoóñr nuksani gán no ók. Tóile mahmalor uore, uñthor uore asé de manúic beggúlon diker, tir ikkáttú de ikkáttú háñde urer. Tóile tir zodi bútore goille óile foran ebbe zaibo. Uñthor gus mari di féle de uñth fori giyé de óile, kessú duk faileyó, lekin foran nan táibo. Tóile honnán bála ór? Etolla buli Ali ibne Abi Talibe hoódde, uñthor gus mari di félo. Tóile eén goitté goitté Abdullah ibne Zubairor muúntu uggwá zobordos manúic foijjé honnán, zibáre niki Ashtarun Nakhai buli hoó. Ashtar ite Usmanor katil mucrik. Ite zobordos hótara manúic. Ite loiyóre házar loiyóre fuan. Beci hótara manúic. Tóile Ashtar loi zeéñtte niki foijjé, Abdullah ibne Zubair eén barik lorai gorénna ói baade yó, tái no fare Ashtaror muúntu, Ashtare teluwar mari, Abdullahor teluwar urai féle. Tóile Abdullah ehón háli goi giyé goi, átor mazé teluwar nai, Ashtaror átor mazé teluwar asé, tóile Abdullah fal mariyóre bukot loi félaiyé, hare? Ashtarore. Bukot loi félai di giyólla haçi félai no fare fán. Tóile dóri, zeéñtte niki bukot loiyé, hol diyóre foijjé, dunúzon meçit fori giyói. Tóile ehón Ashtarore meçit félai Abdullah uottú táikke sibi dóijje. Maincóre hoódde, "Uktuluni, ó manúic ól, añáre mari félo gái." Fuañijja ólore hoódde, "Uktuluni wa Malikan." Añáre yó Malikore yó mari félo. Ashtaror yián lokob. Nam óilde Malik ibnul Haris. Íbar nam. Tóile lokob loiyóre sine, nam loiyóre no sine. Hodún maincór nam façi gele, façi nam yían loi mochúr ói zagói. Lekin nizor nam malla honikka no sine. Yá e héndilla ói giyé tamaman. Abdullah ttu lokob gán fora giyói, Ki nam aiyér? Asóli namman. Añár edde malikore mari félo gái, añár edde malikore mari félo gái hoilé, óite fare Allaye háyat raikké de óibo Abdullah Allah. Maincé hoó de bóle, hon malik íballa bóle añáttu toré mari féla foré de, tuñí uggwá ettór manúic, tuñí uggwá etó boro sáhabi, tuáñre mari féla de malikolla bóli, no marilam eri. Hén hoó, engori hoó de maincóre, ó bái, añáre mari féla gái malikore loi, kiyólla añí doromor manúic uggwá dóijji. Walakin honikiyé no mare, no maranor baade lorai furai giyé, lorai furainor baade maincóre hoó de, tuáñra añáre no maro ká, añí to Astarore dóijjilam. Tóile maincé hoó de, tuñí Astarore dóijjo buli hoitá buli, añára to tuáñre mara foitto no, fañs só zon añí dóri ar ibáre hári mari félai faitam de no ni. Hon malik, malik goró, hon malik, añára ottá iné. Al muhim, dunú zon Allaye háyat raikké de óibo. Tóile hon ibá lorai endilla gorí furai giyé goi. Sula óiyore furai giyé. Lorai ibár mazé Hozorot Zubair ó cóhid ói giyé goi, Hozorot Talha yó cóhid ói giyé. Tóile cóhid ói giyé de híyanot gorí. Uggwá maincé zaiyóre Zubaire loraittu neeli giyé goi. Neeliyóre ek zagat zaiyóre nomaz forer, íte fisóttu aiyóre híyanot gorí ar de Zubairore mari diyé. Baade Ali ibne Abi Talibore hoité giyé de kiyólla, bocárot loibálla, yar baade bokcíc loibálla. Lekin Ali ibne Abi Talibe ekká cúndor hotá hoiyé de, ó bái, hár zagar mazé zibá niki tuáñr loiyóre zibbat dóre, yáni tuáñr mukabelot íba tuáñr ducmon buli no buijjó. Wala cúndor hotá. Añárar bútore honó uggwá zagar mazé uggwá maincé añár dóilla ekkán ham goitté saá de óile añí ducmon buli buzí. Tóile Ali ibne Abi Talibe hoó de, "المنافس ليس عدوا." Honó uggwá maincé tuáñr dóilla óite saá de óile íba tuáñr ducmon no. Tóile tui ettór ham ken goijjós en hoi uldha manúic íbar uore kesas anilo. Tor dóilla maincé Zubairore mari fare de hé manúic no, tui Zubairore kengori maijjós de hoó. Hoó de no, wallahi, lorai goríyore Zubairor hát teluwar urai félai, baade feçor mazé golai di de añí teluwar. Ali ibne Abi Talibe hoó de tor dóilla maincé Zubairore mari faribo de no. Añí Zubairore sini, Zubair loiyore añí loi fúañti jihad goijjí. Tui kengori Zubairore maijjós de hobi né? No hoilé toré añí mari félaiyum, zettó niki hoiyé, moutor dhore hoó de, añí sairi nomaz forer, sóidat zettó niki zar, diyare dase hótom gorí di félaiyum. Hoó de tui héngori mari faribi de, gom gorí Zubairore mari no faribi. Al muhim, lorai híba baade ar uggwá zobordos lorai óiye, zibá niki Hawarijor lorai. Híba Ali ibne Abi Talibe Hawarijor agottú Soffinor lorai. Soffin hoó de ekkán zagat Ali ibne Abi Talibe 40,000 fóuj ainné, Muawiyaye 40,000 fóuj ainné. Hondilla lorai holla. Ei zobanar mazé ekkán kiyas goró, bol kéla edda, maincé bol kéla de beci telebizonor mazé saá de no niya. Héçe zodi ek forigor uggwá maincé duk faiyé de óile, arek forigor dhaktore zere elaj no goré goi. Kiyólla añáre ki báiye, hítarar forigor dhaktore hítara elaj goríbo en hoó. Lekin hé zobanar lorai ó ajib lorai. Din no óile lorai, ház óile itarar maincé itarare ziyarot goré, utarar maincé utarare ziyarot goré, baade hañdahañdi goré, hañdahañdi de itarar dhaktore utarar maincóre elaj goré, hítarar dhaktore itarar maincóre elaj goré, ratiya óile nomaz foré. Ajib hotá. Toi lorai uggwá gorér, hítara buzé de lorai yián ebadot. Kiyólla? Hók buliyóre. Hoó de lorai gorí de ebadotolla, lekin híte añár bái óibo de. Ratiya óile ekzon loi ekzon loiyóre ziyarot ó goittó, itarar maincé utarar elaj ó goittó, honó híyanot nai. Eén goitte goitte lorai ibá no furar, no furar, Muawiyattú 30,000 manúic haça hái giyé. Ekzon duzon no, 30,000. Asé de 10,000. Ahéri din entú 7,000 ne kessú giyé goi, tóile Muawiyattú bana kinare hodún manúic asé. Asé de cómor mazé zibá niki muúntu dóijje, íba óiye de Ashtar an-Nakhai, zibá niki Ras al-Harba, ze niki muúntu lorai goré. Tóile ehón hoó de Ashtar zodi añár hañsé foóñse de óile, añí nací diyum boi. Amr ibn al-Ase ki demak diyé, hoó de Kuran mat asé de manúic ínoré. Hoó de tiror mazé, ar teluwaror mazé Kuran gola de, Kuran tulá uore mikká, añára Kuran loiyóre amol gorim de, Kuran maniyum de, en hoó. Tóile maincé en hoó cúru goijjé. Ali ibn Abi Talib hoó de Kuran añí tuáñrattú no buzí, ó manúic, ítara tuáñra dúha no do. Tóile iín to ikká, lekin Ashtar uçé buzor golar goi, Muawiya hoó de añí moot dekkí de, zeneki Ashtar uçé añár muúntu dekkí Ashtar an-Nakhai re. Guñrar uore uçíyore boói giyói, dháibo óile ela halas, dhába dar honó ham nái. Ziín niki manúic muúntu dhebal ól diyíl, hemayot goríbolla, iín ekzon ekzon haçi haçi beggún zair. Zobordos manúic Ashtar. Tóile Ashtaroré maribálla buli zeéttu niki háñt ói zargói, Muawiya hoódde dháigói, ar zone hoódde noó, ítar uggúa fúañijja birai. Etolla hoó de, يؤتى الحذر من مأمنه. Hoó de húciyar maincóre maitto mone hoó de óile, ítar kinarar manúic loi maijjó. Hoó de keéngorí? مأمنه. Hoó de húciyar maincóre maitto mone hoó de óile, ítar kinarar manúic loi maijjó. Hoó de keéngorí bírai dam? Hoó de ítar uggwá fuañijjare bíraiyóre hoó de, añára Cámor mazé íbare amir banaiyum, Erakot amir banaiyum en hoó, Astarore hoó de modú di din hábaito hoó. Modúr mazé háñdai bic di fuañijja loi zaiyóre Astare beci modú háito. Tóile hoó de hondilla lorair mazé, lorair moidanot aram goittó asé ekkána gorí, fuañijja uaiyé modú ainné. Hoó de ín ki? Hoó de modú, hoó de gúri an. Híba íbar gáñth, Astaror gáñth, gáñthe híyanot gorédde. Hoó de modú iín háiyore, háñde bolaibó zaiyóre, ehón Muawiyare muúntu dekír, hálas ar honikka nái. Modú hái lamba ói fori giyé. Lamba ói zedde niki fori giyé goi, tóile ítara amotto Cámi wala ól foila dar goidde manúic ól, ehón ar no dar. Ítara ei kessú táker. Kuranor mazé tuille, en cómor mazé Akhiran mojburan Ali ibne Abi Talib ottu hókum yián mana goijjé. Maincé lorai no gorér, Kuran tuille ítara hoó de añára Kuran mani. Kuran zedde niki tuille, tóile duwá manúic, uggwá manúic Muawiyattu bairor, ar uggwá manúic Ali ibne Abi Talib or torfottu bairor. Tóile Muawiya de feçe de manúic honnúa? Amr ibn al-As. Beci huciyar, beci demaki wala. Bal, sairgwá Arabor bútore, zinor niki duhatul Arab buli hoó, Arabor bútore demak, endilla demak de, ítarar uore nái, fikiror mazé nái, holor mazé nái, hén holwala manúic. Ciyalottú nora boro hol. Héndilla holwala manúic sairgwá asé Arabor bútore, héntu bútottu duizon okule foóñiccé, uggwá Muawiya ar uggwá Amr ibn al-As. Amr ibn al-As, ibá erre de asé, Muawiya de feçáiye. Tóile ehón entú bútottu hodún manúic bair ói zargói de, ítara hoó de tuáñra maincór hotá ká manor, Allar hotá no maniyaré, en hoi Hawarij hodún bair. Hawarijor hotá Rosul sallallahu alaihi wasallam age hoi zail de, hoiyé de hondilla, ítara nuwaz du endilla cúndor táibo de, nuwaz en cúndor gorí foribó, tuáñra hítara nuwaz dekíle nizor nuwazor hekarot goríba, walakin hítara iman thuñçalattú de asé, arikka foóñsi no farer. Tirottú zedde niki mare, tir zen, tiror hóla zen uri zagói, ítara dinottú héndilla uri uri zaibói. Tóile ítarare maribó de manúic íba hókor kinare mikká, hókor óbot nora ki beci kinare. Tóile baáz maincé Muawiyare de asé alatul batil buli hoó, alatul batil no, bal Muawiya de asé añára beggúnor mou. Moore honódin báine gail di no fari. Hétolla buli aré, hodún maincé Muawiyare de asé gail de de, au hóraf buli hoó, hóraf no hoiyó, kessú no hoiyó, kiyólla moo de hétolla. Moore gail di no fare, gom. Ze manúic íba niki moo no buli hoó manúic íba mumin no de hétolla aré. Kiyólla, Allah tabaraka wa taala ye hoó de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibiyain zin niki asé, وأزواجه أمهاتهم. Ín mumin banda ólor maa ól. Tóile nobittú zedún bibiyain asé, ín beggún añárálla maa ól. Tóile bibir bái boin nedi ba honnúa, moo no añárálla ela, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibiyaindor bútore Muawiyar boin uggwá asé, Ummu Habiba. Tóile añárálla ehón moo óiye, tóile moor uldha hon bála no. Wa in kan, moye kessú ijtihad goijjé, kessú fikir goijjé, tóile kessú hókot tákkil, fura hókot no, kessú hókot tákkil, batilot no, kessú hókot tákkil, Ali ibn Abi Talib bec hókot tákkil. Walakin Muawiya kessú hókot tákkil. Kiyólla hádise hoó de, Hawarijore maribó de firka íba, duwá musolmanor dhoóñr dhoóñr firkaye hozziya goríbo, héntu bútottu zibá niki Hawarijore maribó, híba hók ekkán bec wala. Híba hók bec óile, utaró kessú hókot asé. Al muhim, Hawarij ól bari, Hawarij ókkolor beci lorai ól sollil, lorai ól soliyaré Hozorot Ali ibn Abi Talibe ek lorair mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ek motto besharot didde, "Ya Ali, hodún manúic bair óibo de, inore tuñí mariba, manúic inor bútore alamot saiba de, uggwá manúic ibar nam de Sudaiya." Yani dhuwá asé de, bañtor dhuwár mazé maiyafuaindor dud uggwá tákibo, ói mazé dudor dilla, tóile ítattú bañtor baiyara loi de nai, dhuwá asé, baiyara hát in nai, tóile bañtor dhuwár iyanttú de asé, íbattú dud uggwá asé. Zut Sudaiya ítara hoó de óile manúic íba, u manúic uba, hín beggún haçi di félaiba. Tóile zedde niki Marakate Nahrawainor mazé Ali ibn Abi Talib ín beggúnore de asé haçi di félaiye, hodún manúic héntu dái óiye. Dái goi faijje hozzone, ar hodún de aksar haça hái giyói, Zussudaiye ide luki giyé goi. Ali ibne Abi Talib tuare tuar, tuare tuar, manúic de hoçar nai. Laz orat foijje de eçe asé, wala haça hái de eçe asé. Tóile Aliye hoódde, ite zodi nai de óile, añí hono golot haiccé né, itare tuo. Tuo de manúic, etthal manúic asé. Etthal manúic iín baade aró beggún tuaiyé. Hoódde, ya Amiral Muminin, etthal ibá baade aró oinno manúic beggún tuaiyé. Hoódde, thal ibá laro. Thal lajjero, Zussudaiye eçe beggúnor nise. Nise, walakin mugor mazé ekkán gusto nai, sam nai, beggún goicca ói giyé goi. Goicca de kiyólla? Subhanallah, moribar somot de cótan ite. Cótan bóle moribar somot cótan. Hite zettó niki haça háiye, duk dibálla buliyaré, manúic zekkara maincór tole bolazori goillé ói de, hétalla mugor sam goci giyé de. Tóile age lóti foijja óito buli mugor sam ín goicca no óito. Tar no sinibálla, no sinile maincé Alire haçi félaibo, tuñí itarare edún manúic kiyólla haittó? Eré de uba nai, nobiye hoiyé de manúic iba nai, en no hoibo né. Etolla buli de luki giyói de, sam tam goci giyói, walakin duña loiyaré de zarat foijje, tóile Ali ibne Abi Talib sóidat foijje, Allah cúkuriya goijje. Yar baade Hawarij ol baki táki, tin zone za asé ittifak goijje. Ekzone hoódde añí Amr ibn al-Asore Misirot zaiyóre mariyum, ar zone hoódde añí Muawiyare mariyum, ar zone hoódde añí Alire mariyum. Ali ibne Abi Talibore maitté zatte manúic Abdur Rahman ibne Muljim. Tarikor mazé zalibar beci bála ham ól asé, beci gom manúic ekkil. Walakin moot loiyaré hotá, maincór nihayot loiyaré hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, "Ya Ali, agor zibá niki ebbere hóraf manúic, agor zomanar honnúa, zibá niki Saleh alaihis salamor uñtnire gus mari de félaiye, ibá bodkar manúic. Tóile e zomanar bodkar honnúa hoi faro né, zibá niki tuáñr matá saiyóre teluar loi maribo, louwe tuáñr dari guñça bizi zaiboi." Tóile ehón itará tin zone ittifak ói ekku dinot maribálla. Hé zomanat jawala nai, kessú nai. Hétolla ittifak kamil ói no fare. Kessú óiye, kessú no. Ali ibne Abi Talibe fozoror agottú maincóre namaz otolla tuli dibálla buliyaré bair óito, nize bazi. Amirul Muminin holifa. Bair óito, "Ó manúic ól, nomaz foro, nomaz, nomaz" hoibálla. Héçe Muljime Abdur Rahmane Alire de asé, ókko marar mazé, ze Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiye héndilla. Amma Amr ibn al-As beci huciyar dua, ibá ehtiyat asé, háli ga bair no, age manúic bair gori diye, ibá boi dekki. Tóile ze manúic háitto nile ki zarat fori giyé goi, tóile Amr ibn al-As háli ga bair giyé. Amma Muawiya, ódde huciyar mikká dekki, fozoror oktor mazé beggún neille de cómor mazé utar kiyal goijje. Kuf maijje, fal maijje, tóile matá sai no fore. Ki hélafot só, hókumot só, náki huzzi ain só? Hoódde añáttu huzzi ain no dóile beren hálas, fúrai zogói, hókumot táki diye ain sai. Tóile de asé Ali Muawiya tui ar baade ar fuain no. Tóile iín Hawarij ol yar baade aró bout zomana dekki. Tóile bout zomana táki Muawiyar zomana fúrai baade Yazidor zomana aiccé. Yazidor zomana baade Muawiya ar uggwá aiccé, zibá niki Muawiyar nati. Híbar zomana dekki. Yar baade hókumot Abdullah ibne Zubair roiye Mokkar mazé. 9 bosór íba holifa, ilen Boni Umayya amottu baire. Toban baire honi tara bagi ol dekki, ilen tara hélafot sabit hon. Tóile Abdullah ibne Zubair 9 bosór Mokka mazé hókumot goijjé de yala, Al-Muhallab ibne Abi Sufrare bair gori diyé de, Hawarij ólore haçibálla. Tóile Muhallab ibne Abi Sufraye Ahwaz Hawarij ól Iranor de Irakor dormiyane dekkil. Ar Iranor mazé dekkil aksar montaka ziyan niki Ahwaz buli hoó. Tóile eçe aiyóre de asé Hawarij ókkolore ebbere fúrai di félaiye, yar baade hótom ói zailgói, walakin kessú itarar nosolor dilla, asolor dilla, fikiror dilla, kessú hodún maincóttu bair ór. Tóile iín óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallame hoi zail de hodún hotá ól. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore uggwá maincé uggwá maincóre salam dibo de sine de hétalla. No sine de maincóre salam no dibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن من أشراط الساعة أن يسلم الرجل على الرجل لا يسلم إلا للمعرفة." Sine de tare salam diye, no sine de tare ende giyé de hono uggwá salam nai, kessú nai. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore maincé rizik, tiañ foicá hamaibo de, ki halal hamar ne haram hamar kessú fikir no goribo. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore misá hotá bec ói zaibói. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore bazar ól bec ói zaibói. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب. Fitna ól zahér óibo, misá hotá bec óibo, ويتقارب الأسواق, bazar ól kinare kinare ói zaibói, bazar ól kinare ó mani. Onorá to añára eçé Mokka Córifor modde beggúlla bazar dekí. Lákin fúinni de decór mazé bóle ek fara, dui fara, tin fara, fara ere zaga fore házikka ekkán bazar ólla. Bazar fottí farar mazé nái, fottí zagar mazé nái. Lákin eçé fottí zuga age bigala óile asé. Tóile kinare ói giyói, fara duróttu zaiyóre bazar ana goi no forer. Tóile bazar kinare ónor duwá tofsir asé. Uggwá tofsir de ki bazar bec ói zon goi, market bec ói zon goi. Ótokkán ói giyói dhoóñr bazar hodukkún duan asé, ótokkán ói giyói dhoóñr bazar hodukkún duan asé, héndilla bazar bec ói giyói. Tóile ehón kinare kinare ói giyói. Arekkán de ki duan beci ói giyói, bazar baade da, rosmi bazar baade da, farar mazé de hodún duan ói giyói, duane duane zaile, ilen foóñse giyói bor bazar mohór duniyadari, beggún kinare ói giyói, ekkán koriyar dilla ói giyói, ekkán farar dilla ói giyói. Tóile tór duniya guñça ek fara dilla ói zon goi, kinara ói zon goi. ويتقارب الزمان, zobana ye kinara ói zai goi de. Yiánor mazé hoek dhilla tofsir asé. Ek dhilla tofsir de ki, muúntu hodún mac aibó de, macor mazé ehón añárar mac óiye de 30 din, au 29. Lekin muúntu aibó de 28 din. Tóile aijjó no, lekin muúntu héndilla aibó buli hoór, Allahu alam. Tóile ibá ek dhilla taqarub zaman. Ar ek dhilla de ki taqarub zaman, borhot fúrai giyé goi. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoói zadde yó, bosór macót dilla ói zaibói, mac háftat dilla ói zaibói, háfta dinot dilla ói zaibói, guñça din góntat dilla ói zaibói. Fúm fám zaibó de hontó hoddá gorí no faribó, ek dhilla tofsir. Arek dhilla tofsir de ki, tez ói zaibói. Dóro, yiántu ehón uggwá maincé háfez asle ere zaite dec, Pakistan zar, Bangladec zar, hát gorí foóñsar goi. Modina zar, gari loi ere fúñs gorí foóñsar goi. Lekin age hodin laito? Bana Modina zon 16 din laito. Ehón 4 góntai foóñsar goi. Tóile hondilla kinara ói giyé goi. Tobán añára hoói de, háfez zaz ibá asól mazé háwa zaz, háwa mazé sole de tálla, zaz zate naki háwa mazé sole, tóile háwa zaz, lekin ehón háfez zaz hoto dhilla nam di féla. Tóile ehón iín kiyamotor alamat ólor bútore. ويكثر الهرج. Harj hoó de iín beci ói zaibói. Tóile sahabaye sual gorédde, "Ya Rasulallah, harj hoó de iín ki?" Hoódde, "Qatala qatli." Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore cóitanolla insane gór banon. Hoódde, "Ya Rasulallah, cóitanolla insane gór bane niki?" Arekkán hotá hoóne niki cóitanolla gór aiccé. Añárar farar mazé ekkán óiye de hotá. Añí to farar nam no dóitto mone accíl. Te añí hon farar fusár no loi tuáñra ainno. Ar ze zane te hoi no dó ar zonore. Hon farar hoi no fari no. Eçé ekkán ham óiye. Fura háfta gana gaádde nasedde, kiyólla zerfua uggwá hóor de tálla, biya de tálla. Gelde bicíbare nasite nasite endilla ói torokki ói giyé de añárar koumor bútore hossor maiyafuainde félai di félar. Kiyólla? Ó telebizonor mazé dekké de héndilla gorí nasibálla. Wallahi, adekká hotá, kessú dekká, kessú adekká, kessú dekká de hon añí zai sai goi de no, kessú de aibo hóbor. Tóile hodún maiyafuainde bóle, feñçó óite, ranó óite, dhuma óite, inot kessú nái. Endilla, endilla biraijjó giyói. Awaz uggwá aiccé de bóle, tuáñra héntu cótor uottú lamon hoi. Iín rati 3na baze. Ítara iín kessú amol no goré. Tóile yar baade fozoror agottú dui dhoilla maincé hotá hoór, añí duno dhoilla hoi. Ekzone hoódde, hala gorí ere buri uggwá aiccé, híba bóle saáire, saárikka saáire añcé, hé gorí añcile uggwá foul ói zagói. Ar hodún zerfuain de hoódde, no, añáráre goddanat dóri dóri góttu baáir gorí di féle, hone baáir gorí di hone fari. Ar di ki goddanat dóri? Ehón aijjó boóhi bela fore góre zai faijjé, last zerfuain ól biyúñc ói de gom ói aijjó beggún biyúñcor modé, fool sóolor modé. Fozoror nuwás foijjonto neeli de añára yá dekki de, ehón ar zaiyóre sai gorí de na. Fozoror nuwás foijjonto neeli diyala rasta rasta ói giyói, hodún maincé hoor bazu kúli felaiyóre zerfuain dóri fina der. Kiyólla? Ó nasura ól aga gura ói giyói, fool ói giyói goi. Fool ói giyói goi tamaman. Tóile subhánallah, héndilla zodi Allaré naraz goríyaré kúci goró de óile notija só. Rasta rasta ói giyé maincé fozoror nomás foitto neeler, hozone bazo kúliyaré, hozonore finái de felar, hozonore siné de inoré, aró zor faiba, folana aró zor faiba, beggún iyót kinaror, dóri tok gorí górot barái zagói, ítar rastar modé age goi nasar héndilla ói giyé goi. Hálot bicí bar lóti aijja hodin iín, aijjó fol sol, aijjó biyúñc, la dulaiye, dulaiye lilla filla mela gorí félaiye, taré iín ummate bou turi no fari. Maincé fusár óile tuáñr bou hoçé en hoilé, ó añár bouttú kessú óiye de, biyaram óiye en, honó dhilla hoiyé, maincóre maccí gorí de félaiye, e besar nati melai gorí félaiye, bour entezar gorér, bou aijjó de asé fúñc no. Tóile Allah tabaraka wa taala maf gorok. Kúci goille Allaré naraz gorí tuáñra kúci no óiyo. Tuáñr hoddúr kimot, tuñí zodi kúci óibolla bóli Allaré naraz gorí goró de óile, Allaré kúci goró na tuáñr kúcir mazé, tuñí kúci ódde no ni? Tóile Allaré zodi ador goró de óile, Allaré kúci goró. Allah kúci ódde endilla gorí kúci goró, kúci hoó de insanolla háram bóli no buijjó. Bal subhánallah, en uggwá hádis asé de, subhánallah, ekmatro Idor mazé hodún fuainde kúci gorér. Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé Hozorot Aisha rodiyallahu anhattú uggwá hídmot goitté de uggwá maiyafua dekkíl. Híbaye dúlok góror mazé engorí bari marer. Hozorot Abu Bokkor goillén, goliyaré hoódde, "أفي بيت رسول الله؟" Rosul sallallahu alaihi wasallamor górot iín? Tóile nobiye hoódde, eri de féla, "إن لكل قوم عيدا." Fottí koumottú Id asé, "وهذا عيدنا." Iín añárar Id, Idor din, kúcir din. Eçé yó tuñí maincóre tong gorí félaiba né, no, kúci asé, córiyotor mazé kúci nái de no. Walakin mahdud asé kúcir mazé. Al muhim, aijja gura táki giyói, hoto zonoré hoto holor mazé félai di félaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "يكون قوم يخضبون في آخر الزمان بالسواد." Hoódde hala moó di dibo din iín. Jonnotor kúcbu no faibo, "لا يريحون رائحة الجنة." Taban hala moó di, Hozorot Abu Bokkor rodiyallahu anhu tañí baforé Mokka fotá óiye diyala baforé nobir hañsé ainné. Hoódde, "Ya Rosulallah, ibá añár baf." Tóile baf dola, fut dola, suló dola, dariyó dola, musó dola. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "غيروا هذا بشيء." Iín kessú loi bodoli félo, "واجتنبوا السواد." Hala no do, lal do, zendilla mone hoó endilla do. Tóile ehón morot fuattú fagi giyé goi de no de, zerfuain de ehón hala sul asé de no fage aijjó, héçe hoto dilla diya cúru gorí félaiye. Kessúye Yohudir dilla zargói, kessúye Nasarar dilla zargói, kessúre dekíle jinor, dekíle dhor lage. Ekkán modarasar mazé, ekkán modarasar mazé uggwá maiyafuaye zerfuare modarasar mazé golai dibolla aiccé. Wallahi, añí tuáñra zendilla hoóir endilla. Modarasar mazé zerfuare golai dibolla aiccé, maiyafuaye ente decóttu aiccé de, macállah, forezgari maiyafua, duniyai deri eri Saudi Arabia aijjó hendilla din suge no dekí. Modarasat goli duñri neile de rastat agi goi kori. Gir gir hafer ki? Hoódde eçe jin asé, jin asé. Holla, kiyólla hoór jin? Hoódde eçe jin asé. Kiyólla? Hoódde suló holoidde, sugor mazé, eçe sugor bútore aina hodún diyé, ine holoidde giyé goi. Óttu rong lagai diyé, ine holoidde, hoor finne diyé, ine holoidde, ar hodún guñça lal, eçe jin asé, iín manúic no, iín jin. No, iín jin no, e zomanar maiyafuain endilla de. Hoódde añár zerfuare e maiyafuaindor hañsé fonná forai dam, fonná no fori sozi. De, Bangali modarasat golai dim. Hókumotor modarasat donor honó corot no. Itará to no dekíbo na ar diye. Jin buli walla girgir hafer di. Jin asé de. Tóile ya subhanallah. Tóile ehón maincé maiyafuainde donor mazé iín zodi toklid nái de óile, Yohudor dóilla de, Nasarar dóilla no, ende de óile, itarar dóilla óibolla no, nizottú uggwá azu lage de óile, ibá hotá asé. Ar bana zamaire cúndor deháibolla, rastar maincólla no, tóile ikká táre. Tóile ahyanan hodún cis, hodún góror sarasari ói zagói de, kiyólla buliyaré, hoódde maincé añár boure ekká suk de. Kiyólla? Tó tuáñrttú ekká suk no aiyén, maincóttu tuáñr boure cúndor lage de óile, tuáñrttú ekká cúndor no lage. Ói felan, maiyafuain hodúne ki goré? Beraci zaibo de yala rong lagaiyóre endilla cúndor ói zagói de, ahéri cúndor. Beraci zaibo de, maincóre deháibolla cúndor iín. Lekin góror mazé zamaire iín dehá no foré. Hálas, ite deké de hála, rasta neelile ba ar dhile zagói. Tóile ehón góror mazé zodi zamailla zodi diyé de óile rong, kafer dilla toklid goríyaré no, tóile híkka mazé fare. Walakin beçain ziíne niki bocór en, bocór mazé duha de fela, hatta hoó de, Firaune bóle moto Musa alaihissalame dawot diyér ar, Firaune bóle moto iman ainte lai mone hoil. Wozir hámainne hoó de, ó Firaunna, tui kiyán iman ainte sóde, tui iman ainle duniyadari dóngco ói zaiboi, nosto ói zaiboi. Hoó de, tóile iman ainle Musaye jonnot dibo, hoó de no ni? Hoó de, ó Firaunna, Musaye jonnot dibo din mori baade inor biccác asé ni? Añí tore ziyada ma jonnot dim de óile añí Musattú nora boro no ni? Hoó de keéngorí? Hoó de ehón dorboc hoddúr. Añí dorboc eddúr haçiyaré hoccá zindigi aní di faijjí de óile, tui keéngoribi? Hoó de wala faró de óile, añí Musare añáttu ar no lager. Hoóle cúndor gorí gúm za, biín no óile tui hoccá ói zabi. Firaunne cúndor gorí gúm zaiye, íte cúndor gorí moódi aní, hala moódi aní, sulor mazé dahá dholi di félaiye. Biín no tam faiyaré, hoó de Firaun hámainna hoçé. Aiccé hámainna, hoó de tui añáre hoccá banai dibi, hoó de no, tui hoccá óibi hoó de no ni? Kiyólla hoó de aina só na, aina sá de sul tul beggún hala ói giyói, hoccá ói giyói, hoó de tui na beça wozir, tor dilla wozir to Musaye faito, duniyadari agagura hókumot gorí faito. Tóile hodún beçain de feél héndilla gorí maincóre duha de. Añí arekkán hoi fari de, uggúa manúic ek zagattú aiccé de, boc óiye de manúic uar háitor uore, takriban, íba misá hotá hók, háñsa hók, uggúa manúic, ar zodi añár córi diyan íba muúntu fúinne de óile fúnok, añí lilla filla honíkiyóre no dhorai. Guccá ódde óile maf sai farim, ar maf gorí no dile guccá dola ót gélare tola mari dim, ar neli no farim. Boc háitor uore. Moódi lagai biya goijjé de, uggúa zerfua, yáni íbar nati ain dor kessú kena gorí dhoóñr óibo, yáni uggúa zerfua biya goijjé de aijjó 23 bosór, 24 bosór eddúr. Duka háiyore biya goijjé zerfua íba, íbar boc zainto háitor uore, ítare biya no goittó. Goñçi toñçi diyé, baf zade bera ahéri afandi, hoccá fuain de dil ói giyé. Boc óiye walla, lekin beggún hala di, dari tari haçi félaiye, ót no fano giyé goi. Tóile subhanallah, hodún maincé héndilla duha de, duha no de. Duha de de manúic íbaye, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, duha de de manúic íbaye jonnotor kúcbu no faiba. Tóile héndilla kiyamotor alamat ólor bútore maincé nobire saibólla tamanna gorón. ليأتين على أحدكم زمان. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñrattú endilla zobana aibó de, zobana híbar mazé, لأن يراني, hoó de uggúa maincé añáre dekón nan, endilla muhábbot óibo de, أحب إليه أن يكون له مثل أهله وماله. Hoó de íbattú duniyadari beggún tákon, ar íbattú zedún fuain asé, yíattú tuáñra dhebol tákon, zedún doulot asé, yíattú tuáñra dhebol tákon, íin ó tuáñra bála de, añáre uggúa nozor dekón. Tóile subhanallah, ahéri zobana óileyo nobir hók muhábbot goróinna ól asé. Ó feélan añárar bútore alhamdulillah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhábbot cúndoijja gorí asé. Dolil óiye de yó, añára nobir nam ekkán fúañti hámaha rakí muhábbotor dalalot olla buli ari. Añárar age zedún nam ól tákkile hon e zobanar nam ól bodoli zar gorí. Añárar agor decór naijjó asé, zedún maincé ezzonor nam Hásan, tó iín kiyóre Muhámmod ekkán diyé, Muhámmod Hásan. Ezzonor nam Ali, tó iín kiyóre Muhámmod ekkán diyé, Muhámmod Ali. Tó ennóle Muhámmod age de, ennóle fisóttu diya óile Ahmod de, Husen Ahmod, Ali Ahmod, héndilla ekkán di zagói. Tóile kiyólla buli de de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhábbot asé, incáallah, yián ekkán kúcxobori bálai, añárar bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhábbot asé de yián. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore maincé bálai hamor ikká homaiyón, burai hamor ikká beci zon. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore manúic ól bokíl ói zon goi, bálair mazé ebbe tiañ foicá hóros goittó nosón. Hétolla hoó de, Allalla buli óile bóle lata fata sóli zaibo zene goi. Lekin zamai aiccé de óile yián tuáñra furai diyó na. Tóile subhanallah, misal ó cúndoijja cúndoijja hodún misal asé. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore kotole am ói zon goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, والذي نفسي بيده. Añí kosom hái de, añár nofs niki ze zator mazé bañdá asé, hé zat muqaddas zat loiyóre kosom hái de, En uggwá zomana aibó de maincór uore, ليأتين على الناس زمان, en uggwá zomana aibó de, لا يدري القاتل فيم قتل ولا المقتول فيم قتل. Katile hoói no faribó de kiyólla haiccé de añí, moktule hoói no faribó de añáre kiyólla haiccé de. Subhanallah, yián ekkán wakiya no, arekkán zaiyó, cóñço kotolor mazé zaiyó, sarasari. Ahyanan beça uwá hoói no fare de beçi uwá kiyólla saijjé, beçi uwá hoói no fare de ki more kiyólla saillo de. لا يدري القاتل فيم قتل ولا المقتول فيم قتل. Uba bor haça, iba cóñço haça. Ó bái, morotfua bái, bái, e zodi eggúa tasawur gorí só eddin. Tuñí eddin hamor mazé ham goró, honó ekkán zagat, héntu tuñí duwá fucá fo, héntu tuáñre mudir en hoódde tuáñre hamottú neelai dilam, aijja loi tuñí eçé hamot no aiccó en hoilé tuáñttú uggúa dilot hondilla laibó? Ehón uggúa uzzere fuaye tuáñr góror mazé bout bosór tákonor baade tuñí zodi neelai dór dóre dór sári félailam, yián hondilla laibó diya? Hóbor gán keéngorí kobul goríbo diya? Tóile ehón ibá uggúa cóñço, felan hodugún maincé ehón sári féladde, hoói no fare de kiyólla saijjé de. Bas sári félaiye. Hétolla uggúa kissá sóta hoóde hondilla, taban ibá añárar bañlor uore no, boddúr uore. Lekin kissá uwá añárar bañlottú héndilla kessú. Uggúa boddú yare, boddú nilere eddin boiyare tamanna ókkol zikir gorer. Ubaye hoóde tuñí ki tamanna goró? Uite hoóde tui ki tamanna gorós? Toi beçi uaye hoor sílai de no. Beçi uaye hoóde mottú mone hoóde hoor toor sílaiyore háñda thiañ fucá hodún zomai. Hé thiañ fucá loiyore uggúa gadá kinibolla mone hoór. Allah miskin. Uggúa gadár arzu asé de. Garir edda no. Uggúa gadá kinibolla añáttu arzu lager. Tóile beça uaye hoóde tui zodi gadá kinibi, añáttu ekkán corot asé de ki añí foóila cúrur mazé soriyum de añí. Híte uggúa gadá hamai di no fare, ar zonor hamani mazé tattú age soitte mone. Keén beça? Héndilla hodún beçain asé fiyal. Mofruz itattú beçi ibare, tui uggúa ze gadá zurai dile, añí beça uggúa tore gadá zurai dim en hoi, en hoón accíl. Héçe hoóde, no, age añí soriyum de, añí beça de hétolla. Te beçi uaye hoóde duniyat en bisar asé ni? Añí duk goron, añí hoor sílon, añí thiañ fucá feçore no diyar, rotore no diyar, no háiyore zoma goron, gadá yó kinon, agottú tuñí soron, no héndilla ói no faribá, añí tuáre age gadá soitte no diyum. Há? Añáre gadá soitte no dile tore añí sári felaiyum. Hoóde sári felaile, sári felaile, tore gadá age soitte no diyum. Tóile sári felaile tore tin talak di felailam. Hítarattú ehón lá thiañ asé, lá gadá asé. Gadá muúntu zomaibó de ítara. Thiañ ba, gadá muúntu kinibó de hé hísabe ehón sári felaiyé. Tóile subhanallah, ahyanan hodún maincé sáre de li atfahil asbab. Ahéri gura belen hotá ahéri maincé hoóde beci guccá uiththé né sári felaiyé. Dhoóñr ekkán añára hotá hoiyí. Wallah, fusár loi sai na, ahyanan maincé to hotá iín átai loi fore. Ó bái, tuáñr dhoóñr hotá iín loi sári felaiyé de, añára añí fotowa di no farir. Age añáttu zana foribó de ki, kiyólla sáijjo de yián. Guccá iín kiyólla uiththé de, sailé hotá gán fúni na añcibá de. Añcibá, ezzone hoóde, bou sári felaiyé de kiyólla, íte añí mottó faní maigge, bouttú faní no fa. Bou bóle uldha aró añcci. Añcci kiyólla añí faní maiggi de eçé, en hoi sári felaiyé. Guccá uiththé de. Íte zodi yián no hoór foila, añáttu guccá uiththé, ahérottú guccá. Tóile hone giyé bou sáribar somot añci añci no sáre, beggúne guccá gorí sáre de. Hár guccá, guccá hoóde kiyólla, ó moloi fotowa dibálla, en hoibálla wa. Guccár mazé bou sáille, íba sára fora no za, en hoibálla. Subhanallah, ar ki hoóde añí nicá hái. Subhanallah, nicá háile guccá uçíle, nicá háiye hoóde añí dui tin botol maijjí bere. Dui tin botol mariyóre bou diba, bou sinní. Dhebalor kánor zaiyóre no hoó, ó bou, tore añí sári felaiyum, dhebalore no hoó. Maáre zaiyóre no hoó, tore sári felaiyum no hoó, beçire eçe zaiyóre hoói gel sári. Tor matá hoddúr dóri tui bou diba, bou sinnós de no ni. Maincóre duk haká do. Tui zeéttu niki bou sinnós, tottú aijjó kessú ahol asé, kiyólla bou sinnós de tálla. Tui zodi bou no sini de zaiyóre, gura fuain hodún zaiyóre, tuáñre añí sári felaiyum hoóde goi, tóile añí hoitám de ki manúic íba hool ói giyé goi. Ehón bouwor hañsé aiyóre, bouwor sini baade sáijjo tóile, añáttu guccá uiththé no hoóre. Tóile al muhim, héndilla gozob aibó maincór uore. Aró uggwá asé de ki, aró héndilla kiyamotor alamat ólor bútore male am, zibá niki mal am buli hoó, íba suror bák bonibo. Mal am mani, hoóde honó uggwá maincé misal hoóde, dóro 500, 600, 1000, ekkán córikat, ekkán duanot gór roiyé. Tóile duanor faida illa báfe, naki gór ókkole nizor faida illa báfe? Kessúye hoóde, añárar sódon gór asé, íte kessú marer, ze hoóde kessú ze hoóde marer, gírossé haré dóribo. Tóile héndilla kiyamotor alamot ólor bútore amanot homi zon goi. Héndilla kiyamotor alamot ólor bútore aijjó beggún sugra, hoódde córiyotor ham nomás dua dilor uore beci foroizon goi, goittó mone no hoó beri. Bola zuri zaile to zaite mone no hoó, muúntu hái maitto mone no hoó. Nomásor mazé imame lamba gorí nomás foille, ekkána gorí ek sóbba, dui sóbba foille dile bordac no gorér, imam sábe to mone keén hoódde en hoó. Iye kiyamotor alamot kessú zikir gora zail, ar kessú baki asé. Tóile inda asé sugrar kessú alamot baki asé, din zikir gorí fura felai. Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisot formadde, إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفا أباه وارتفعت الأصوات في المساجد وكان زعيم القوم أرذلهم وساد القبيلة فاسقهم وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو مسخا وآيات تتابع كنظام بال قطع سلكه فتتابع. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde zodi maincór uore endilla uggwá zobana aigiyé de óile, hondilla zobana, honó uggwá maincé honó ekkán hamor mazé góle de, ebbare hom thiañ foicá loi de, añáre ekkána tuáñr duanor mazé gór rakó, góri faille, tóile 1 thiañ zodi aré ham gorí hamar de óile 10 thiañ sur gorí hamar. Endilla hálot zodi maincór uore aigiyé de óile, thiañ zibá niki foicá, am foicá asé, am foicá mani, uggwá maincé duan diyé, 10cwá manúic gór raikké de. Ziín niki utiyó golar duanot, utiyó golar beggún har foicá, malikor foicá. Ibáre hoóde am foicá, tin sair zonottú aiyé de tálla. Tin sair zagattú aiyé de tálla. Tóile am foicá sur gorón asan. Asan de kiyólla, dóri no fare malike honó sur goijjé. Ibáye gór asé, ibáye gór asé, ibáye gór asé, ibáye gór asé. Dóitte ehón duk ói zagói. Hoódde héndilla zodi hálot foóñsce goi de óile, ar honó uggwá maincé ekzonoré thiañ hodún amanot dile kúci óiye, agor zobanar mazé amanot dile beci dilot bóra ói zaito, "Ó Allah, tor amanot yián añí cói fariyum niya, e amanotor bóre fuzai nái, bóri na fuzai cói zai fariyum né." Zodi héndilla zobana fúrai giyé de óile, endilla uggwá zobana aigiyé de óile, amanot dile kúci ó. Amanot loite añí thiañ fura loiyí, ekzon 10,000 goi thiañ amanot loiyí añí. Tóile malike ze niki thiañr malik, añáttu thiañ gín magito aiccé, amanot diyé de thiañ. Hoódde, "Ó bái re bái, tuñí báire hoóidde eriya, thiañ gín añáttu estemal ói giyói, mace mace 500 thiañ dóre loó na." Tóile loite añí amanot buli hoili, dite ehón ek fúça ek fúça dir, ze héndilla uggwá maincóttu zobana aiccé de óile. وأطاع الرجل زوجته. Beçainde zodi sirif beçiaindor hotá fúne de óile, tóile beçiuwar hotá fúniyére mal zodi naformani gore de óile, toban añárar bútore ziín niki maiyafuain ól asé, iínor hodún darajat ól asé. Dóro maiyafua íba biya cádi no goríbar agottú maiyafua íbare hoóde zerfua. Íbare honódin kessú no, zerfua íba aijjó biya no gore, balek óileyo zerfua. Zeéñtte niki biya gore, íbare hoóde bou. Ilen fua tinnúa sairgúa fán. Uggúa fua tákile íba bou táke. Fua tinnúa sairgúa óile ehón beçi ói zagói. Tóile ín darajat, maincór mortaba loi eri. Ó felan beçi uggúa dekíyan hoilé, híba honódin abiyasa zerfua ói no faribó. Híba honódin aijjó noiya bou ói no faribó. Híba beçi, dhoóñr ói giyói. Tóile ehón honó uggúa maincé zodi héndilla bouwar hotá fúinne de óile, aw beçiwar hotá fúniyére zodi mal loi naformani gore de óile, وبر صديقه, fuañijja ólor hondilla formandari gorer, bafor naformani gore de óile, mosjidor mazé awaz ól dhoóñr dhoóñr ói giyé de óile, kiyór awaz? Miting goríle mosjid gorer, hoziya goilleyó mosjid gorer, códori goilleyó mosjid gorer, gof marileyó mosjidot marer, ende hotá hoileyó mosjidot hoór, tóile endilla zodi ói giyé de óile, wallahi ajib hotá arekkán, ajib. Hútbar októr mazé de hótib sábe hútba hoó, hás de mosjid dui tala ói de óile uoror talar mazé gul gul gorí aró boiyóre zai gof mare ne gof mare. Tóile zodi endilla ói giyé de óile, en uggúa októr mazé, Ar honó uggwá maincór kobilar uore sordari gorédde íba óilde fásek manúic de óile, bura manúic, lekin íte maincór matá matá añçte saádde óile. Ar honó uggwá zomana aigiyé de óile, maincé maincóre izzot gorédde kiyólla buli aré, honó izzotdar manúic de óile no, walakin ítar buraittú basibolla dháke manúic rastar mazé lot faile cúndor gorí salam dilam dhári. Duróttu zaiyóre baáire salam dilam. Kiyólla? Dháke íbar loi zodi añí gom no fúalai de óile, hailla bínna añár garir sukkín hana gorí dibo. Ennóle théngin báñgi dibo. Ennóle añár góror mazé sur goittó aibó. Tóile íte añáre ekkán leház goré fán, taré lot faile añí salam dilam. Izzot gorí de, híte izzotdar manúic de no, innama tar buraittú basibálla añí e rasta bade honó rasta no faidde. Zodi héndilla aigiyé de óile, وشربت الخمور. Córab zodi háñdai rasta rasta besa zadde óile, rasta rasta kina zadde óile, ó báiyain ól, e nukta ekkán cúndor gorí buzí sóna. Córab zodi rasta rasta besa zadde óile, córab zodi rasta rasta kina zadde óile, zobana foóñsise gani. Tóile Allaye de asé añáráre basai lo. ولبس الحرير, morot fuainde zodi recóm fina cúru gorí félai de óile, morot fuainde hárir fina cúru gorí félai de óile, واتخذت القينات, tóile nasóni ól, ezzon asé, uggwá uggwá nasóni asé de óile, ar zodi ehón ducor mazé hár góre góre nasóni ól gorí legai de óile, tóile ehón keén óigiyoi? والمعازف, yar baade arekkán hoódde, ولعن آخر هذه الأمة أولها. Hóde ummot íbar ahéri manúic hodún aiyóre, endilla endilla mone mone bari kúza gorí de, ummotor age age hodún boro boro alem ól giyé de ítarare laanot diya cúru gorón. Ki zane de ítara, ki buzé de, añára ellombor buzóin na. Tóile ummotor ahéri maincé aiyóre, foóila giyé de manúic ínoré laánot don. Edún alamot ín faa giyé de óile, فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء. Hóde e októr mazé hokkán cisor intezar goró. Imma hóde lal uggwá boiyar báibo de hondilla, añára hóde thuitta boiyar hoi duwa, duniyadari urai féla de tuán boiyar, héndilla boiyar zodi lal boiyar faa giyé de óile, أو مسخا, aw insanore bodoli felon, bañdor ói zon goi, aw héndilla uggwá zobana aibó de, hodún maincóre Allaye bañdoror cókol de felaibo. Tóile ya subhanallah. Aró hondilla hóde وآيات, hóde endilla hodún ayat ól aibó de kiyamotor tatabu, ekkánor fisé ekkánor fisé ekkán. Hóde كنظام بال قطع سلكه فتتابع. كنظام بال mani, dóro uggwá tosbir sára. Misal, ehón maincór tosbir sára asé de Allah hoiddé. Tosbir sára uggwá furan ói giyé. Tosbir sára wá iye rasta rasta zofe, lamba tosbir sára. Aijja honikka maijjé de eçé siri giyé. Siri zaile ói, ar rakí fare né. Uggwá, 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 misal uggwá beggún fori zaibo. Yá yó kiyamotor alamot faa zaibo cúrut, ar ekkán óite zaibo kiyamotor alamot, ekkánor fisé, ekkánor fisé beggún aái zaibo, baade kiyamot aái zaibo. Yián hoódde, كنظام بال قطع سلكه. Hodún fuainde to añí fúinni de hondilla, كنظام بال قطع سلكه, yiánor mani ki? Yiánor mani óilde, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, honó cis, tosbir sára añí misal dide nobi hámaha tosbir sára hoiyé de no, tosbir sára honó cis, bañdá héndilla hár ók, tosbir sára ók, furan ói giyé, furan ói giyé de héçe ze tene ki bari háiye siri giyói, ín notiya uggwár fisali uggwá beggún neli zagói, ibá óiye de mani óiye de كنظام بال قطع سلكه. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore cúrta ól bec ói zon goi. Cúrta bec ói zon goi kiyólla, fasad beci ói zargoi, hoziya beci ói zargoi, mocakil beci ói zargoi, etolla buli fulic ó bec lage. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore uggwá maincóre mosjidor mazé imamoti goríbolla buli diya zaibo de, honó dini elóm kessú zane de étalla no, mosala kessú zane de étalla no, innama gola cúndor de étalla. Tóile zar gola cúndor, híbaye nomás foron, zar gola cúndor no, híbaye imamoti no goron. Wa in kan boro alem óileyo, tóile gola cúndor no, tuñí imamoti no goijjó, gola cúndor sáde héndilla uggwá manúic saiyóre imamot don. Taban diniyan faa giyé de óile ekka, elóm ó faa giyé, cúndor sóot ó faa giyé, bála beci. Lekin héndilla no tuwai ehón. Yar baade kiyamotor alamat ólor bútore recóotor uore ham ói zon goi, cútor uore ham ói zon goi. Hár ham cútor uore. Tiañ di faijje, recóot di faijje, ham yián óiye. Tiañ di no fare, mamala sóiyi mamala óileyo no sole. Tiyai zagói. Kiyólla? Hóde yián no gosé, kompiutare no mane. Kompiutar thiañ dile musolmane kompiutar enkén salak, thiañ no dile motol kompiutar ibá kúli no zagói. Kompiutar thiañ dile motol kúli zagói, thiañ no dile motol bon ói táke. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore kúnore forba no goron, dam no don, kúna kúni ói zon goi, iín hondilla, ebbe eri diya mosala dilla. Manúic zogora felon, kura zogora fan. Ar hodún maincé zindigit kura no zogora, híte manúic zogora cúru gorí félaiye. Endilla uggwá halot ói zon goi, iín kiyamotor agottú. بادروا بالأعمال ستا. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hodún hamor agottú tuáñra, hodún hamor agottú bálai hamore bec bec gorá cúru gorí félo. إمارة السفهاء. Hóraf maincé, fásek maincé hókumot faibar agottú. Hokkán wakiya ól fade, felan fásek óle dhoóñr manúic kuwala. Bal hodún bisar ól maincé de hon, añí hodún fara ólot hoi fari de, nam no hoi, Hozi Allah buli. Hodún fara ólor mazé moloi sáf tákiyaré, háfez sáf tákiyaré, bisar háfezor de moloire no de. Innama zibá niki gunda asé, fadda asé, ítare de. Kiyólla? Faddar bisar hámaha mana foré. No manile di félai, ite Allar masa, ite sobor no gorí. Amma moloi báiye waz gorer, háfez báiye Kuranor ayat forer, inore ehón maincé dam no der. Tóile ehón bisar goríle moloi de háfeze yián no mane. Faddaye bisar goille hámaha mani za foré, noile fiça háibo duwa. Tóile ehón maincór bisar faddar ere zar. إمارة السفهاء وكثرة الشرط, curta ól beci ói zon goi. وبيع الحكم, endilla recuwator uore, recuwator uore hókum ói zon goi. واستخفافا بالدم, héndilla kúnore forba no goron. وقطيعة الرحم, egna gucthí elakot haçi zon goi. Yar bade, ونشوا يتخذون القرآن مزامير. Ar hodún maincé Kuran Córifore baz banai felon. Bana, baz, baci banon. يقدمون أحدهم ليغنيهم وإن كان أقلهم فقها. Sine hode hóraf fua de íba. Sine hár okto nomaz no fore de yián. Zane gom manúic no de, hode no gola cúndor asé, nomaz fora de félo ói zaibo. Híte foraile ói zaibo. Lekin ar zone foraile ehón nomaz óibo né, mosala dóri ab goro, en hoiyére hodún maincé ikkat lage. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore, أن تشارك المرأة زوجها العمل والتجارة. Maiyafuain beçaindor fúañti códorir mazé córik on. Ehón dhoóñr dhoóñr códor óle, zetará niki maiyafuaindor malor mazé códori goré, yáni mikiyajot, bódorat ók, matá hoórot ók, maiyafuaindor fustanot ók, maiyafuaindor hoórot ók, ítara baf cúdu mal aní dine ehón fúañti beçaindore loiza. Loiza de kiyólla, modil beçainde no sinin, beçainde sine de modil in. Tóile furan modil, íta to cúndor lagibo beça báttu, beça bái hode no, íba modil giyói. Modil giyói de íba ar beçainde no sini. Tóile noiya noiya modil ó tuaiyóre aner, beçainde beser, códor ói giyói beçain, tóile beçaindor sáñt óiye. Tóile beçainde sáñt don, yián kiyamotor alamat ólor bútore. Ki buzá zar entú, beçaindor ham héçe no, códorit no, beçaindor ham góror mazé. Beçaindore banaiyé de Allaye, e hama, tui rastar mazé códori goron goi, tóile yián beçaindor ham no, héçe neelon nan kiyamotor alamat ólor bútore. Hode Rosul sallallahu alaihi wasallame hondilla, بين يدي الساعة تسليم الخاصة وفشو التجارة حتى تعين المرأة زوجها على التجارة. Taban hatta hodún zaga ólot, hode beça bá zodi hókumotor ham gore de óile, hítar name duan kúli no fare. Ki gorá forer ehón? Hode beçir name duan kúlo, hode añí wokil. Híte wokil boniyaré hamot zodi salat, duan kúille de beçir name kiyólla? Hode añí hókumotor ham gorí de salla. Tóile subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá honódin misá ói no fare. Endilla kiyamotor alamat ólor bútore فشو القلم وكثرة التصانيف والتأليف. Kitab ól fottí din fottí din noiya noiya cokol ól bair ór. Hoto dhoilla kitab ól leker, walakin foróinna homi giyói, kitab foróinna nai. Kitab foróinna ól homi giyói goi, fonna ehón beggún hondilla ói giyói, maincé fonna foredde fune, fune fonna. Bos, ekkán mosala ittiri no, ettóra fúinni, yián loiyóre ham gorí felair. Tóile yar bade fonna kitab ottú foriyóre neelai na, íba ham goi uçí giyói. Kitab hoóñtte foredde dur, ettún lamba thaim hone hóros gorer hoó. Héndilla kiyamotor alamator bútore fuain óile maa bafor dilor mazé bóra aizon goi. Fuaindor arzu hódiba fúrai zon goi. Fuaindor acá hódiba fúrai zon goi. Bos, zeéne fare, hóiya de zindigi mazé táiyore moribálla yián tamanna aái zagói. Tóile hóde, "Ó Allah, fuain añáre ar noiddo." Kiyólla buliyaré, Fuain de fottí dine hoijja der dóile, rastar mazé itare marer, utare sur gorer, utar loi dhahathi gorer, itar loi en gorer. Bisar fottí dine foóñse dóile, gom manúic baf, izzotdar manúic, walakin bafore beizzot gorí félaiye. Bafor izzot fuain de keén gorí félaiye, urai félaiye, bafor honó izzot nái. Beci izzot goittó maincé bafore, walakin fuar zoriya maincé bafore izzot no gorer, hé enukka zobana ai zaibo. Tóile añárar misal óto hoiyé de hondilla, moloittú zol óibo. Subhanallah, ín age kodim zagat hoiyé de goi, tóile moloittú felan zol óibo de yián sóiyi. ويكون المطر قيظا. Hoó de endilla uggwá zobana aibó de, zor hoó de yián, zor hoó de yián ar, ehón zor maincé dua mage de kiyólla, zor rahámot de etolla. Hoó de en uggwá zobana aibó de, zor rahámot no táibo. Zor ki ói zaiboi? Azab ói zaiboi. Zor dile maincólla beca beci borcíc yián. Héndilla uggwá zobana aibó de, ódde kiyamotor alamat ólor bútore. Fonná foribó de Allalla no. Fonná foribó de, fonná yián loiyóre ham faibolla. Fonná yián loi ham faiyóre dua hái faille, feçe bade soli faille óiye. Bas, háibolla feçot dibolla fonná foredde. Lilla filla fonná foredde no. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore gari ól bonon. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame ajib sis ól hoi zai goi de ekkán ekkán garir soron kiyamotor alamat ólor bútore. Hoó de سيكون في آخر أمتي. Hoó de añár ummotor ahéri bútore endilla hodún alamat ól óibo de, en hodún manúic óibo de, رجال يركبون على السروج كأشباه الرجال ينزلون بها على أبواب المساجد نساؤهم كاسيات عاريات. Hoó de añár zobanar modde endilla hodún manúic óibo de, híine nuwas foitte zaibo de soriyare. Sori ilen garit lamibo de mosjid dorzar iyót. Eçé ne ehón Bangalfara. Lekin mukhattatat or modde tuáñra sóo ze hálot hondilla óiye. Honó uggwá manúic añçiyóre mosjidot zade nái, illa ze mosjidor kinare bazi asé hom gorí manúic. Lekin aksar manúic gari loi soriyare ilen mosjidor iyót za, yiántu lamiyare mosjidor mazé gólor goi. Hoó de héndilla manúic ólor aksar, aksar hé manúic ín ziíne endilla goré, aksar hálot ítarar bútore tarár maiyafuain de hoor fine de no fine fán. Tóile dhoóñr maincór hálot ekkán asé na. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore ظهور الترف وحياة الدعة في الأمة الإسلامية. Ummot Islamiyar bútore en uggwá zobana ai zaibo de, manúic íba hondilla ói zaibo goi, usol mikká ói zaibo goi, fúçai mikká ói zaibo goi, fohór mikká ói zaibo goi, fohóri manúic ói zaibo goi. Tóile manúic íbaye oinno maincóre hínsa goríbo, oinno maincóre hekarot goríbo.